bishi family khan khushi nathaka aro jhamela ola, problems ola bishi thaki ase. Isor thakile kineka ase aro Isor nathakia family kineka ase. Hi, sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase aro notun video te welcome back kuri ase. Moi Gengbong Naga ase. Bishi manu para log pa khan para koi, apuni laga naam toh pronunciation kuribo napare koi thake. Etu karne moi aji para toh moi laga naam bi kobole try kuribo de. Gengbong Naga ase. To aji apuni khan thumbnail te sai kena jani ase. Etu karne etu laga ami khan sharing kuribole mon jai ase. Etu laga message. Etu ki ase koile husband and wife, family laga, bishi family khan khushi nathaka aro jhamela ola, problems ola bishi thaki ase. Christian family hoi kena bi enika dikhi ase aro etia kunba toh ekdam maiki mota ekjon ke sabole naparia laga, khushi napa laga enika shadi hua bishi te bi enika thaki ase. Etu karne etu khan opor te message ekta duita dibole mon ase. Moi para jana khan bi bishi ase na, bishi manu moi para bi bishi bishi jana khan bishi ase, takhan toh koile buji kena thakibo, hoile bi najania manu kunba thakibo pare. Etu khan, etu najana karne family biya hoi ase. Etu karne moi etu share kuribole mon jai ase. Firstly, ami khan janibole karne Adam and Eve ami khan sob jani thaka tate para short shuru kuribo de, aro video morom para last tak sabi de, blessing pabo apuni moi bi na. Adam and Eve laga kissa toh ami khan sob jani ase. Dunia te first taijon banaise, maiki mota, aro taijon ke Eden Garden te sundor aro bhal aro kha loa sob tak thaka jaga te khushi para thakibole karne Eden Garden sai kena peacefully thakibole karne taijon ke risk dise. Hoile bi maiki mota aro Isor laga relation biya kuribo karne Saitan snake toh ahi kena takhan ke bhangai dise de. Adam and Eve laga family bhangaise aro Isor logote relation bhangai dise. To etu kile hoise koile, Adam aro Eve toh Isor ke bhoi nakura hoise, aro Isor laga morom toh bhal para bujia nai, etu karne taijon la family biya hoi kena Isor gussa hoi kena Eden Garden ekdam aram para thaka Saitan para etu dikhi kena khushi para thaka dikhi kena etu bhangabole dise, bhangai dise aro bahar te ulai dise. Aro dukh para taijon enika life toh ja laga ami khan Bible te dikhi pai ase. Aji moi etu kile share kuri ase koile, bishi family khushi nathaka laga dikhi pai ase. Bishi family maiki mota ekjon ekjon ke sabole mon nathaka laga dikhi pai ase. Etu kile moi kobo, apuni maiki mota, husband and wife, family hoi jaise, to Saitan toh koile tate bishi suku jule. Kile Isor laga program ekta ase, apuni moi maiki mota family hoi kena bacha thakise, paise, khushi para thaka dikhi kena. Tate Saitan toh ki kure koile, apuni moi laga family bhangai dibo karne, aro apuni moi family Isor logote relation nathakibo karne Saitan toh kam kuri ase. Snake toh banai kena nahibo pare. Adam and Eve te toh snake hoi kena ahise. Hoile bi aji laga din te apuni moi laga family bhangabo karne Saitan toh koile manu laga bhitor te ghusi kena ahi Saitan para toh kam kuribo. Maybe apuni la maiki ke hobo pare, mota ke hobo pare, bacha khan ke hobo pare, nohoile alag manu khan para apuni duijon la family Saitan para kam kuri kena etu bhangai dibole kotha kisim kisim olabo pare. Etu ami khan mon te rakhibole etu lagi ase. Etu hoi kena, shadi hoi kena bhal para thakibo, aro piche te ekjon ekjon sabole mon nathakia sob toh koile Saitan laga chalak para apuni moi giri ja karne enika hoi jai. Etu karne Saitan ke enika chance nadibo karne aro family khushi nathakia laga khan sob para ami khan bachi kena thakibole karne aro family bhal thakibole karne ki ase koile, ami khan ketia Matthew chapter 18 verse 19, 20 tate puri kena sabo, tate khali family karne nohoi, hoile bi sob nimite ase, hoile bi moi family karne loi kena koi ase. Tate Bible te enika likha ase ki, etu prithibi te apuni khan duijon hoile bi, kun manu duijon hoile bi mon mili kena ekta mon hoi kena mangibo, apuni khan ki mangibo etu apuna khan ke bless kuri dibo Isor para directly enika koi kena ase. To etu meaning aji family khan, apuni moi laga family te ki mangi ase? Khushi mangi ase na, nohoile shanti mangi ase na, ki mangi kena thaki ase? Aro etu bi koile mon milise koile hi Isor para toh dibo koise de. Etu karne maiki mota kineka thaki ase, aro bacha khan aro maiki mota kineka thaki ase, etu bishi important ase. Mon mili kena mangise koile toh Isor para dibo koise toh. Khali mangibo, jama kurina mangile dibo ena koa nai. Mon milise koile hi dibo ena koina ase. Aro verse 20 te ketia sabo, tate bhal para aro likhina ase ki, moi laga naam te kote hoile bi duijon nohoile tinjon jama kuri, moi bi tate ase, Isor aro directly etu bi koise. Etu toh koile khali jama hobole koa nohoi, hoile bi mon mili kena jama hoise koile moi tate ase koise. To apuni laga family, moi laga family te maiki mota ase, bacha khan ase, mon mili kena thaki ase na nai? Mon mili kena thakise koile Isor tate thakibo toh. Aro Isor thaki laga ghor te toh na, Saitan para temptation dile bi giribo napare de, nagire de, na? Etu karne apuni moi laga family toh kineka thaki ase? Saitan ke chance di ase nai? Saitan ke chance di kena thakise koile aji para nadibi de. Kile koile Isor para apuni moi ke sabse bhal maiki, sabse bhal mota apuni moi ke chuni kena dise to. To etu family bhangai dibo karne Eden Garden to khushi aro shanti aro sabse bhal wala blessing laga jaga ekta hua karne Saitan to suku juli kena tate para olai dibo karne snake to ahi kena kam kurise to. Na, manu opor te kam kurise to. Na, Saitan ahi kena jobosti khela nai Eve ke, hoile bi kotha dimag dise, bhabana dise. Etu hoa karne tai jun la family Eden Garden para olai dise. Etu nishina, aji apuni moi laga family bhangai dibo karne, manu ahi kena jobosti apuni moi ke nakuribo pare. Hoile bi kunba para biya idea dibo pare, kunba para biya bhabana dibo pare, nohole apuni la maiki ke olabo pare, nohole apuni la mota, nohole apuni la bacha ke olabo pare. Etu family bhangai dibo karne, ekjun ekjun ke ghin lagai dibo karne, etu sob to hoile Saitan laga kam ase. Etu Saitan laga kam to ki hoi koile, Isor najani kena thakia karne, aru Isor para apuni moi laga family najani kena thaka karne, aru Isor logote relation nathaka karne, etu to kam to olai de. Etu karne, aji para moi laga video sa khan kiman jun ase, morom kuri kena, apuni laga family bi kiba problems te ase koile to, first, Isor ke hi ami khan bisaribo lagi ase, aru maiki mota mon mili kena kosis kuribo lage, mon milibole kosis kuri kena prarthana bishi kuribi, Bible puribi, prayer fasting kuribi, eninka kuri kena hi apuni moi laga temptation, apuni moi laga problems to koile Isor para solve kuribo pare. Nohole prithibi manu para to takot para jitibo koile to ketia bi etu jitibole naparibo de. Etu karne Isor laga morom to lagi ase apuni moi laga family te, aru apuni moi ke Eden Garden ekta te sa nisna nichu laga family te sabole di ase. To tate Saitan to etu apuni laga, moi laga family bhangai dibo karne kosis kura tate nagiribi de koina etu kuri ase. Video bhal lagile apuna share kuribo pare. Kunba to koile Isor laga kotha napungja thaka bi bishi thakibo. Moi bishi jani ase, pari ase, eninka share kura nohoi. Family laga experience thaka para Isor thakile kinka ase aru Isor nathakia family kinka ase etu jania karne apuna ke share kuri ase. So thank you. God bless you. See you in the next video. Bye bye.